Ber an apwoyo dano ducu ma lubo luo television ma lubbe kono ki lok ma tye ka wot ma aneno ozele okati ka owaco ka maleng lok kom pikipiki an amito gamo lokke ni ozele pikipiki jamine obedo pol tutwal. Gum okayo ozele laber kit mo ma pe bedo bene i Uganda otamo ni omyero ekony ozele the champion then an anongo ngec enoni pien vidio ma ozele okok iye otito peko ma etye ka kato ki iye ki dong kony mo pe ma latela mo tye ka konye kwede kun en ecung pi jo mukene. Vidio enoni owoto viral ngat ca owinyo cwiny before even miyo ngec ki ozele ni pikipiki gibiwile an onongo dong kimiya ngec abedo ka kuro ni ok oo wek kimine calo capraij ci bene ada gimiye ngecco ma dong kimiye ngec an bene apoyo wiye onongo bene dong onongo ngec pikipiki mo maber tutwal ma kiwilo. Ci kikelo ma kikelo kiwaco ni wat pa ozele mo myero obed tye wek pikipiki eni ozele obed ki kare me tic kwede wat pa ozele mo onongo peke co dong gibino gilega ni jal ka iromo konyo ozele cung pire. Condition tye ningo ni pikipiki ni clearly kiwilo ni omyero ozele oti kwede cente ozele pikipiki eni ti kwede nino ki nino bed ka cwalo cente alip 10 wele weng 2.3 million alip 10 cwal. Bot ngat ma kuman agrimen ni an acoyo an kikoma ka jal ozele kimi dong pikipiki ene ti kwede cente ti kwede cente alip 10 per day ceng cabit in ingwec dong megi ngwec kwede cake Monday me o i ceng abicel alip 10 in imi then. Ka in iculo cente nio ducu ma gitiyo kwede me nongo pikipiki 2.3 million, pikipiki-ni dong obigak megi labongo interest ba, pikipiki-ni dong obibedo megi tye very clear in the agreement cul alip 10 culo ka inen cente-ni otumo weng 2.3 pikipiki dong obigak megi pe bedo calo ka ngat mo owacci ok. Pikipiki ene ngwec kwede kelle alip 10 10 10 10 10 10 ci dong ngo kikwanyo. Cabit me acel ma omyero ozele ocak ki tic pe otero cente obedo ki complain ni pikipiki nongo peko moni tye iye kiwaco bene ni ok ka pikipiki tye ki peko ter ka ma kuman yubi pe i cost ma megi ba. Waketo bene ni ozele ka ebicwalo cente wek an macalo acung calo cadenni-ni abed ki ngec anen bene ni ada ba ozele tye ka culo cente wukonye wek omedde. Pe tye caden mo ma anongo ma ozele waco ni en ecwalo cente ento waco ni ecwalo alip 20 pi cabit acel-li. Ozele obedo dano obedo ka miyo pikipiki bot ngat mo obedo ka ngwec kwede en dong ngat-ti cwalo cente bot ozele, ozele obedo ka buto i loj, loj enoni obedo loj me ciling alip 15 ma culo nino ki nino alip 15 nino ki nino then dong ngat ca-ni owaco ka maleng ni ozele. Omyero pe obed ka ngo? Ka buto i loc. Gin ma pire tek en aye kite dong en dong tye ka nongo ni myero enong bene cente i loc myero enong bene cente ngo jamine dong pe yot imyero i condition ni ok gin ma dong in itim cente me loc ka in iribo pingo pe inong ki ot. Ozele dong onongo ni tic dong tye adwogo tek anyway pe aneno gire ozele ka ngwec mutingo ngat mo. Pi nino adi-ni, bati anonge pikipiki nen calo onongo omiyo bot ngat mo ni oti kwede cente. Eni bene pe peko. Tek nongo omiyo bot ngat mo en dong tye boss ma gamo cente ento culo cente kuca onongo pe rac. Co dong kiwaco ki Uzela ni ok in dong gin ma tye kong inong ot pien ka gwoko pikipiki myero obed tye ka ma tye safe. For that one week eno ni an gira pe anongo information mo keken ni gwoko oculo cente ka gwoko oculo ma obedo ka signing ka mo ci nongo evidence tye bot ngat ma iwinyo ni en waco ni omyero cente en obed ka gamone bene abitemo kong cito dong me niang Ozele mono oculo cente period ma obedo kwede ki pikipiki ni ka oculo cente nongo evidence tye. Co enoni en aye gin ma tye pien nying an tye iye calo caden co tye very clear agreement ma obedo tye ma pikipiki oo en aye ni in ibitiyo gire ki pikipiki ma ocito iye bene aye lobo apar ber pa day nongo oloko ni omyero ecul pa week pien onongo dok pa day ni nen calo pe larre co agreement ma tye en ni ozele pikipiki en. In icul cente, ka iculo cente o 2.3 million pikipiki dong bigak megi in dong imedde ki tic giri kwede mano mo ma biyeli peke tye very clear in the agreement ma an acoyo ki cinga wa signing Alturu bene o signing ki dano aryo mukene bene gu signing meno clarity i kom pikipiki tye kiri eno. Angeyo ni information mukene mapol bibino dano biniang.